Soo väl Menschen, dee woaren kjeenmol bie äare Famieljes kjennen daut sennen, wäa see sent. Bie de Famieljes dan rejieren äare Elren dee. Wan dee ieescht wua toop komen, dan rejieren de aundre Menschen, dee waut doabie sent. Äare Räd, äa Denkjen un aules. Weetst du waut, un dit hab ekj soo sea met mie, wua ekj noch emma wada kloa moaken en mien Läwen. Okay, dit es wäa ekj sie, okay, dit es wäa ekj läw. Ekj saj daut, wäa Jesus sajcht. Okay, jie doonen aule lachen äwa mie. Daut gaunz opp met daut du äare Hips äwa Dinja. Jo, daut fangt nich, ekj, jiedet Mol, wan eena Menschen haft, halpt mie daut bie, daut ekj noch wada mott schaufen. Daut es opp eemol bloos waut du die rutschrieefst. Jo, un opp eemol sitst du, du best soo fuat jefoaren, hast wada stupid decisions jemoakt. Hast wada Dinja metjerät, wua du gaunz kloa hast, weetst du waut, daut es nich dan, wie doonen doa wada en de past läwen. Dan doo wie Buße, dan move wie forwards un sajen, wie woaren daut sennen, wäa Gott jesajcht haft, wäa wie sent. Ekj well junt bloos sajen, Menschen, dee waut en dise Kamera sent, please, lot junt frie moaken. Daut es fa junt goot. Weetst du waut, daut es soo scheen. Gott veharlichen. Gott veharlichen, that's right. Dan woat sien Nomen veharlicht woaren. Dan woat daut Business kjennen forwards gonen. Dan woat Gott sien Rikj kjennen derch die jebut woaren. Dan woaren groote Dinja kjennen, daut kjennen Business eent Mana sennen. Dee woaren emma vernäakjsten läwen. Weetst du waut, daut deit du uk dan. Daut es aulawäajen. Du best jemoakt fa die, toom läwen, toom Gott veharlichen. Okay? Dit es nich fa die selfish sennen. Dan woascht du opp eemol deenen, opp soone Wies aus du noch nirjens jedeent hast. Dan woascht du opp eemol deenen, waut von bennen kjemt, nich von buten to bedachen. Daut woat von bennen rut dachen, okay? Wan daut von buten bedachen deit, dan kaun de bennen irjentwoo bennen sennen, oba von de bennen rut dachen deit, dan mott daut Schwiensch doa buten sennen, dan dacht daut kloa daut Licht rut, nich soo, nä? Amen. Oh, wow, praise the Lord Jesus. I can see it here. Oh, hallelujah, fire.